Buenos días. Atendiendo a la convocatoria del grupo virtual KNB de San Francisco, California, en Estados Unidos, del grupo cultural Amalgama de Talentos de Venezuela, me permito presentarme. Soy Anabel Made de San José, Costa Rica, y residente en Venezuela desde hace muchos años. Escritora de literatura infantil y juvenil, poeta y ecologista. Licenciada en educación y psicopedagogía, con un diplomado de escritura creativa en ICREA. Y también la participación mía en diversos talleres del CELAR, Casa de las Letras Andrés Bello y Monte Ávila Editores. Mis libros agrupan 18 ediciones entre cuentos infantiles, relatos para jóvenes y textos ambientalistas publicados entre los años 2004 hasta el 2022. Los primeros por la editorial estatal a distancia EUNET en Costa Rica y en Venezuela por IPASME y Fundación Editorial El Perro y la Rana. De mi poemario recién publicado por Amigos de la Poesía de Caracas, voy a leer un poema de este poemario que se titula Yo el animal. El poema se titula Soy cuentista y a veces poeta. Amontono mis fantasías en los barcos oscuros del insomnio. Atrapo duendes en las vasijas de oro crepuscular. Desde entonces soy cuentista. Juegos fantasmagóricos entre brujas y hadas. Castillos de leve brisa. Las diademas caen y se revelan los príncipes ante el genio de la naturaleza. Acuno poemas. Se abre la corola de mi alma. Me embriago con el néctar de su esencia. Pienso en besos, en entregas, en miradas de niños encantados y jóvenes enloquecidos de madres selvas, sentimientos perdurables ante los ojos del lector o los abismos del olvido. Aquí estoy, como las salamandras, con sus vestidos de jungla y sol, amando los árboles, acariciando cóndores de plumas metálicas y viajes cósmicos. Fui extranjera por mil caminos, inventando versos juguetones febriles de amor. A veces tengo las manos ausentes, el corazón liviano, perdido entre laberintos, buscando musas bajo la lluvia. Sueño ser pregonera de los astros, de algún cometa loco con su larga cola de inspiración. Y es ahí cuando percibo las risas como acuarelas de la selva y se desprende la palabra brizna milagrosa. Muchas gracias, les deseo muchísimos éxitos en este evento.